আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrangsal horo rogo thangwi tongmani jorao kisisu themrang rok bai botok khlaijagwi sago dukhu mankha Kailashahar Press Club ni member Nilimesh Pal. Patimung District Information and Culture Department amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Unakoti Hangkhor sakhamnogo. Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi Pidro kamio Nagendra Jamatia Memorial mungwi kwtal nok inauguration khlaijakha. Manjakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, EM Rai Debbarma no kobwi tei chubana adongrok. Chori lama malkhung swbai sukro khlaijakmani tei phiyokmani manwi segwi twlangmani patimungo kwrwngjak khorok bwrwi samung sitra khlainairokno arrest khlaikha police. Kwraksal horo akung sakha Sepahijala District SP Vijay Debbarma. ADC chongbarino bwskango tonwi Bujongnogar Wakinagar amchaio khlaijakha BJP ni kaisa kotor bike rally. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Kwraksalo Facebook Live phaiwi Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha Tribal Welfare ni Minister ni office o kwbangma file kwlaijak. A file rokno release khlaidi. TTAADC ni kwbangma staff no jwngjalo kwlaijak tabuk. Kwraksolok kaisa pandani bisingtwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni yakromwi Gumotini Raio amchai kwtal Sub ZEO office inauguration khlaijakha, manjakha TTAADC ni EM Ronald Debbarma no khobwi kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksal horo nogo thangwi tongmani jorao kisisu themrangrok bai botok khlaijagwi sago dukhu mankha Kailashahar Press Club ni member Nilimesh Pal. Patimung District Information and Culture Department amchaio paithago sago dukhu manaino twlangjakha Unakoti Hangkhor sakham nogo. Aswkni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha kwraksal horo Unakoti District Information and Culture Department amchai twi Kailashahar Press Club ni khoroksa member Nilimesh Pal nogo kiphilwi tongmani jorao kungsa Bolero malkhung bai khe phaiwi achomsa themrangrokni borol bai sokropjakha hwnwi. Amchaini lukurok patimungno nugwi sago dukhu manaino twlangjakha Unakoti Hangkhor sakham nogo. মেদিনীপুর আমি বাইরে গেছি, যাওয়ার সময় আমার একটা বোলেরো গাড়ির সামনে, বাইকের সামনে গিয়ে দাঁড়াইয়া, গাড়ি এসে আমার প্রচণ্ডভাবে আঘাত করছে, হাতে, মাথা, পায়ে প্রচণ্ডভাবে আঘাত করছে। আঘাত করে মাথা মাথা ফার্স্টে ছিঁড়ে গেছে, তারপরে আমরা সামনে সামনে আমার হসপিটালে ভর্তি হয়েছি। মানে এখানে ডাক্তার দেখাইছে, এখন কি কই যাইতাছে? রেফার দিছে, রেফার দিছে। আর এটা তাদের বিরুদ্ধে কি কোনো মামলা করছেন নি? মৌখিক অভিযোগ করছি, এখনো গিয়ে লিখিত দিইনি। Ang tei khakchang phaising hinkhe sokropjaknai Nilimesh Pal ni bwkhaktwi Kailashahar thana o FIR khlaijakmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi Pidro kamio Nagendra Jamatia Memorial mungwi kwtal nok inauguration khlaijakha, manjakha TTAADC CEM Purno Chandra Jamatia, EM Ronald Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. TTAADC haphangni luachijakma bai dalbidal swkangmungni samung humung khlaijagwi tongo. Aboni logi logino ADC snamnani bagwi je choba khlaiwi thangnai bororokno borom yapharwi bo snamjakha dalbidal hukumu mukumu. Aboni rogini kwraksalo kaisa pandani bisingtwi Pidra kamio inauguration khlaijakha kwtal hall nok. A kwtal hall nokni mung narwkjakha Nagendra Jamatia Memorial Hall nok. Aswkni pandano twi kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia sakha, ADC snamthani Nagendra Jamatia bo khoroksa choba khlainai tongmani. Borokni kokno uansugwino ADC haphangni bwkhaktwi borokni mukumuno narwkjakha hwnwi. Aboni bagwino kaisa kwtal community hall snamwi o mung narwkjakha. Belai khe hambai. Tini chwng Pitra kami o Kila amchaini kaisa kotor community hall chwng kholok laikha. Boni sai swkang chwng Kila Sub Zonal Development Office chwng inauguration khai phailaikha. Main program tini oro jaga khailaikha. Chini thwi thangjak borom gwnang Nogendra Jamatia ni mungwi chwng o hall narwkmani kaisa ni nahormung je chini ADC ni bagwi borok choba khai thangmani, ADC ni fighter ni bisingo bo khoroksa tongo. Hani bagwi chwng borom gwnang Nogendra Jamatia ni mungwi chini Kila amchaio kaisa hall kotorma naithok khlaiwi chwng tanglaikha, tanglaimani no bumung pharkha. Chini ADC je tabok Maharaja ni netrite chwng ADC haphang chalawi tongmani, chini responsibility tongo, chini daityo tongo, je ADC ni choba khai thangnai rokno chwng thung jagao borokni memorial hall, institution, borokni monument, school, college, omo hai khe chwng khulokmani chini daityo tongo. Tani khe tabokni generation phainai rok ADC aswk kosto khe choba khai thangmani laibuma no borok kisphano siya. Tabok ADC bahai mankha, ADC twma bo bahai rok siya ni bagwi chini je ADC choba khai thangnai rokno borok aswk important roliya wngkha. Chini ADC ni bagwi choba khainai rokni nahormung omo no je chwng secure tongma thung, chini economically develop wng thung, chini area o kebo ta ma ha thung, hai hwnwi no borok ADC choba khai thangmani. Phiya ba chwng tabok uansuk thai tongo je twlwk twlwk chini o ADC no swbaijagwi nai tongo. Hani bagwi no chwng chini chwrai rokno muito ma rw phiwani bagwi history no hai ni hai kwtal khe kiphilwi tobo phiwani bagwi no chwng borom gwnang Nogendra Jamatia ni mungwi tini oro Killa o hall narwk laigra kha bumung pharwi. Phainai salo chwng teibo phar lainai. Amchaini joto lukurokno kobokmung narwgwi jephru hall o oro jaga program khaikha hinkhe Nogendra Jamatia no mung khuwi boni laibuma no kisa joto generation kwtal phainai rokno sawi khna rw thung. Bono chini TTAADC ni nahormung. Abai kheno asalni pandano twi kok sanani thangwi TTAADC ni EM Ronel Debbarma saka, chini Tiprasani bagwi aswk chirikhogwi khorang tisamani aborokno muito tonani bagwino o community hall chengjakha hwnwi. O dipor jorao chini Pitra kamio Killa amchaino khopjago o kami. Oro chini thwi thangnai chini borom gwnang Sir Late Nogendra Jamatia ni mungtwi kaisa community hall tini inauguration khlai laikha. Hinkhe o inauguration pandao chini TTAADC ni Honorable CEM, chini borom gwnang Sir Purno Jamatia, tai chini moyal ni panchai rok, tai joto chini executive je sub zonal, zonal ni, tai chini da kaham nuk bini sajla, sir ni sajla, bo phai manjak phaikha. Hinkhe omono chini naharmung, omono je chini Sir Nogendra Jamatia aswk chini bagwi choba khlai langmani, aswk chini Tiprasani bagwi chirikhokmani, chwng bono muitu khlainani bagwi o community hall kaisa chwng oro slam laikha, bini mungtwi tini khuluk khuluk laikha phita omono tini simi omo khuluk rwjaknai. Tai haikheno chwng bini je Sir Nogendra Jamatia ni bisingtwi bo to agi writer bo tongmani. Hingkhe phainai salo kaisa panda teibo naithothok khe khlainani bagwi chwng kok bo chaplainai da kaham nukbai. Tai chwng tomo tai khlaiman chini jara agi chini late Samacharan Tripura, chini Nogendra Jamatia, Harinath Debbarma, Dra Kumar Reang tei bibhinno je leader tongnai rok, agi chini bagwi choba khlainai rok, khlai thangnai rok, bongni bagwi bahai khe chwng muitu tongnani bagwi samung khlaimano omo process no chalogwi tongo ebong bwskang salo bo chwng chalogwi thangnai TTAADC hapang. Asalni pandao TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, EM Ronel Debbarma no karwibo manjakha amchaini kuchuk ojamarok, abo hai kheno manjakha kwbang koktong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Chori lama malkhung swbai sukrub khlaijakmani tei phiyokmani manwi segwi twlangmani patimungo kwrwngjak khorok bwrwi samung sitra khlainairokno arrest khlaikha police. Kwrak sal horo a kokno sakha Sepahijala District SP Bijoy Debbarma. Patimung tei koktwmani bisingtwi saimankha khungsa malkhung bai khlaiwi lakh tang mari hai wngnai phiyokmani manwi kwnwi twlangwi tongmani, abo hai kheno Bishalgarh bypass amchaini lama kwcharo phungni malkhungno bathak rwui a phiyokmani manwi twiwi phai tongmani malkhungno kasunani naikha. Phiyaba paithago Chorilam bazaro phai sokphai kheno a malkhungno kasui malkhung bisingo tongmani phiyokmani manwi tongmanino segwi naharkha hwnwi. A joraono kok banglai malkhung sonaino degar bai sopromani koktwma. A patimungo kwrwngjak tongnai khorok bwrwino kwrak salo arrest khlaikha police patimungno twiwi. A kokno sakha Sepahijala district ni SP Bijoy Debbarma. সবাইকে নমস্কার। আমার অ্যাডিশনাল এসপি, আমার ওসি, বিশালগড় পিএস এবং আপনারা মিডিয়া ফ্রেন্ডস, সবাইকে আবারও শুভ সন্ধ্যা। আপনারা জানেন কালকে বা আমাদের বিশালগড় থানা অন্তর্গত যে চরিলাম মার্কেটে একটা লোকাল মিসক্রিয়েন্ট গ্রুপ একটা গাড়িকে বা ধাওয়া করে ওইখানে আটকিয়ে বা মারধর করে গাড়ি ভাঙচুর করে ওইখান থেকে দিনের বেলায় ছিনতাই করে নেয়। তারপরে এই ঘটনা নিয়ে একটা খুবই চাঞ্চল্য সৃষ্টি হয় বা এলাকাতে। আমরা খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা মাঠে নেমে পড়ি। আমাদের জেলা পুলিশের সমস্ত আমাদের যে এখানে যারা আছেন, এখানে কর্মরত আছেন, আমরা সবাই এই ঘটনার তদন্তে নেমে পড়ি। আমাদের অ্যাডিশনাল এসপি, আমি নিজে এখানে বা এসডিপিও, ওসি, সবাই আমরা মাঠে নেমে পড়ি এবং আমরা পুঙ্খানুপুঙ্খ ওইটা আমরা ডিটেইলস আমরা তদন্ত করি। প্রথমে আমাদের তদন্তের ক্ষেত্রে আমাদের প্রথমে আমরা গিয়ে পেয়েছি শুধু অ্যাবান্ডন কন্ডিশনের গাড়ি। তারপরে আমরা এলাকাবাসীর সঙ্গে কথা বললাম। কথা বলার ফলে অনেক কিছু জানতে পারলাম, কয়টা গাড়ি ছিল, কিরকম, তাদের চেহারা কিরকম ছিল, জনসাধারণ থেকেও তো আমরা পেয়েছি। তারপরে আপনার, বিশেষ করে আপনাদের যে মিডিয়া বন্ধুদের থেকে আমরা ভিডিও ফুটেজগুলো পেয়েছি। সেই ভিডিও ফুটেজকে বেস করে আমরা প্রথমে আমরা শনাক্তকরণের আমরা চেষ্টা করি এবং আমরা শনাক্ত করতে পেরেছি প্রায় 10-12 জন। আমাদের আরো বাকি রয়ে গেছে, শনাক্তকরণের কিছু বাকি। তারপরে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে যতটা আমরা আইডেন্টিফাই করতে পারলাম, আমরা পুরো রাত কালকেও আমরা রেইড জারি রাখি। কালকে আমাদের সম্ভব হয়নি। একটা শুধু যে চরিলাম মার্কেটের যে এখানে যারা সচেতন সিভিলিয়ানরা একজনকে ডিটেইন করে, তার নাম হচ্ছে সুমিত সাহা। কালকে আমরা অ্যারেস্ট করি। কিন্তু কালকে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে আমরা রেইড করি, কিন্তু পাইনি, পালিয়ে ছিল। আজকে আমরা সব জায়গাতে আমাদের যে আমাদের সাদা পুলিশে আমরা যে যতগুলো স্টাফ আছে, আমরা সব জায়গাতে আমরা এটা এঙ্গেজ করি এবং আমাদের সোর্স এঙ্গেজ করি। তারপরে আমরা গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা আজকে আরো তিনজনকে আমরা অ্যারেস্ট করতে পারি আমরা। তাদের নাম, ঠিকানা? যেটা এখন আমাদের সামনে আপনারা যে তুললেন, তাদের একজনের নাম হচ্ছে কৌশিক দেবনাথ। কৌশিক দেবনাথ, বয়স 19 বছর। আরেকটা হচ্ছে আশিস উদ্দিন, বয়স 26। আরেকটা হচ্ছে কৃষ্ণ দেবনাথ এলিয়াস, ওরফে বা সমর। এই তিনজনকে আমরা আজকে অ্যারেস্ট করতে পারি আমরা। আমাদের এখন ইন্টারোগেশন চলছে। কালকে আমরা তাদেরকে ফরওয়ার্ড করব, ফরওয়ার্ড করে আমরা রিমান্ডে আনার জন্য আমরা মাননীয় আদালতকে আমরা আবেদন করব। আমরা অলরেডি একজনকে আজকে আমরা ফরওয়ার্ড করেছি। সে একজন মাইনর, সুমিত, বয়স তার 17। তো নিয়ম অনুযায়ী আমরা জুভেনাইল জাস্টিস বোর্ডে আমরা পাঠাইতে হয়। আমরা আজকে মাননীয় যে chairman justice juvenile board সোনামুড়াতে আমরা পাঠিয়েছি এবং চেয়ারম্যান উনি সুমিত সাহাকে হোমে পাঠায়। হোমে আমাদেরকে এখন ইন্টারোগেশনের জন্য আমাদেরকে অনুমতি দিয়েছে। আমরা কালকে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করব। এখনো পর্যন্ত মোট কজনকে আটক করা হয়েছে? এখন অবধি আমরা চারজনকে আমরা করতে পেরেছি। স্যার, ঘটনায় জড়িত যে গাড়িগুলি ব্যবহার করা হয়েছে, ওইগুলি কি অ্যারেস্ট হয়েছে? একটা আমরা অলরেডি আমরা গাড়ি সিজ করেছি, এখন আরো বাকি রয়ে গেছে, ওইটাও আমরা হোপফুলি আমরা খুব শীঘ্রই আমরা এটাতে আমরা রিকভারি করতে পারবো। বাকি যারা আছে তাদেরকে আমরা জালে আনতে পারবো আমাদের। Sir, gari number guli dewa. Yang tei khakchok phaising hwnkhe arrest khlaijakmani patimungo kwrwngjak khorokbrwini bisingo khoroksa umor kasiya wngma bai bono rohorjakha juvenile home-o. Swrang salo borokno dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. ADC Chongbarino bwskango tonwi Bujong Nogor Wakinagar amchaio khlaijakha BJP ni kaisa kotor bike rally. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Bwskango ADC Chongbari abono rwgwino dalbidal samung humung khlaijagwi tongkha hasteni dalbidal thwngkwrwng bodolni twidulmung bai. Abo hai kheno BJP bodolni samung humung nukjakha, a tang bwtangno rwgwino kwrak salo Bujong Nogor Wakinagar amchaio khlaijakha BJP ni bike rally. Asalni rally no twiwi kok sanani thangwi BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma sakha, Chongbarino bwskango tonwino abo hai dalbidal samung bwtang yago naharjakha hwnwi. Asalni bike rally o 500 ni slai phano kwbang lukurok phai manjakha. Asalni bike rally Borkathalni simi chengwi dalbidal lahar lampra kitingwi beraijaknai hwnwi sakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Bujong Nogor Wakinagarni je chini ADC seat, o seat ni bisingo bishesh khai chini Tiprasa sikla bodol rok, norok nukha jotono chini sikla bodol rok, je o Bujong Nogor Wakinagar je ADC kendro, o kendro no chini bwskang Chongmari no naharwi chini kaisa sikla bodol ni hoite bike rally phainani thangwi tongo. O chini main route map wngkha Borokathal, Borokathal hoite Yasrai, Yasrai ni pore chini Patni, Patni ni pore Buraka, chini Rajchandra phai close wngnai. Chini kaisa naharmung obono chini sikla bodol rok ongkhormani je Modi Manik Saha ni netritwe o rajyo sorkar jebhabe double engine ni sorkar jebhabe samung khlai tongo, jebhabe unnoyon khlai tongo, o unnoyon jate protekta jagao no Tripura rajyoni protekta kendro o, protekta Tiprasa elaka o jate mana wngtho, chwng aboni bagwi kaisa Modi Manik Saha jini je kaisa hamjakmung barta, o barta no chwng tini rally chengnani thangwi tongo. Chini rok phai manjak phaijak chini kwcham MP Rebati Tripura ji, tei chini leaders rok phaijak tongo jaga, chini MDC rok phaijak tongo, chwng abai kaino tini je rally chwng successful. Koita bike total, koita bike? Prai chini oro 500 ni upor bike tongo. To count khaikha chwng saimani last e, ang thani kaching je report khaimani prai 600 ni, almost 600 ni saka tongo. Pura count khaima pore saimani ta. Bo constituency ni bai, Omo wngkha Bojongnagar, Wakinagar je ADC. Aswkni bike rally o manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Reboti Tripura, Mandai Mondol achukphang Abhijit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Bojongnagar ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo Facebook Live phaiwi Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha Tribal Welfare ni Minister ni office o kwbangma file kwlaijak. A file rokno release khlaidi. TTAADC ni kwbangma staff no jwngjalo kwlaijak tabuk. Abai kheno aswkno Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha aswk kwbangma file kwlaijak Tiprasa luku hamkraini montri table o. Phiyaba tabuk phano a file release khaijakya kho. Abo hai kheno lukurokno jwngjalo khiklaimani belai kheno chaya. Nwng holi thwngya phano lukurok holi thwngo. Baksa ba a rang bai no nok nukhung choliwi borok joto a rangno nasingjak. O Isrok hasteni montri phano kaisa manya hwnwi sakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Aswkno tamo hwnwi kha khamjakmani kok sakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, khwnalainai di lukurok. Good afternoon, friends. नमस्कार, खुलुमखा, चिबाई। मैं आज Facebook live में बहुत दिन के बाद आया हूं, क्योंकि मुझे दो इम्पोर्टेंट बात करना है। पहला है कि सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आपने अपने सामने देखा है कि election commission delay करने की कोशिश कर रहा था, सितंबर में इलेक्शन करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जितने कड़ाई से अपना डिसीजन दिया है और कहा है कि अप्रैल महीने तक उनको एफिडेविट फाइल करना चाहिए, और आपने वीडियो भी देखा है, इससे क्लियर मालूम पड़ता है कि लोगों को गांव में अपना प्रतिनिधि चुनने के लिए कौन लोगों को रोकने की कोशिश कर रहा है। ये तय हो चुका है कि कुछ लोग हैं जो चाहते नहीं हैं कि पैसा गांव में आए, गांव के जो काउंसिल होगा, जो चेयरमैन होगा, उनके हाथ में आए, अपने ही लोगों में पैसा रोक कर रखना चाहते हैं। और ये बात सिर्फ मैंने नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने भी समझा है कि government unnecessarily delay कर रहा है। आपने देखा होगा, मैं अकेला सुप्रीम कोर्ट गया। अगर मुझे सुप्रीम कोर्ट जाकर जस्टिस लाना पड़ता है, आप लोग प्यार से बुबागरा बोलते हैं, लेकिन अगर मुझे सुप्रीम कोर्ट जाकर आपके गांव में इलेक्शन हो, इसके लिए मुझे जाना पड़ता है, खुद का पैसा खर्चा करना पड़ता है, महीनों साल लग जाता है, तो एक गरीब आदमी जिसको अपने गांव में डेवलपमेंट चाहिए, जिनको खुद अपना डिसीजन करना है, चॉइस करना है, उनको क्या कष्ट होगा इस देश में। दूसरा पॉइंट है, और ये इमीडिएट पॉइंट है, और मैं आपको बहुत एक बात बोलना चाहता हूं। आज 3 तारीख है, कल होली है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट ने अभी तक पैसा हमारे टीटीएडीसी के स्टाफ के लिए या जो स्टेट गवर्नमेंट से डेप्यूटेड हैं टीटीएडीसी में, उनके लिए पैसा रिलीज नहीं किया है। हमने कई बार चिट्ठी लिखा, बात किया, लेकिन अभी तक कोई वजह नहीं देकर स्टेट गवर्नमेंट ने सैलरी रिलीज नहीं किया है। आपका दुश्मनी मेरे साथ हो सकता है, लेकिन गरीब लोगों को क्यों आप मार रहे हो? टीटीएडीसी में सिर्फ हमारा टीटीएडीसी का स्टाफ नहीं है, जो स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज हैं, उनका भी स्टाफ है, वो भी डेप्यूटेड है, उनको भी पैसा नहीं मिल रहा है। तो अगर आपका दुश्मनी मेरे साथ है, तो मेरे ऊपर निकालिए, गरीब लोगों को क्यों आप तंग करते हो? कल होली है, यहाँ में कुछ लीडर्स बोलते हैं कि हम लोग हिंदू हैं। होली का त्योहार में अगर कोई अपने बच्चे के लिए या कोई अपने बीवी के लिए या कोई अपने परिवार के लिए कुछ तोहफा देना चाहता है, तो सैलरी नहीं मिला। अब 4 बज गया है आज, 3 तारीख, कल पूरा बैंक बंद है, 4 तारीख होली है, और आप होली के दिन में अपने ही लोगों को, राज्य के लोगों को आप तकलीफ दोगे, क्यों? ये सवाल आपको पूछना चाहिए। पॉलिटिक्स, राजनीति के नाम में आप नागरिक को क्यों सताते हो? ये कभी नहीं हुआ पहले। बिप्लब देव भी जब स्टेट के मुख्यमंत्री थे, उस समय भी हमने एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन फाइट किया, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। तो मैं लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या ये सिर्फ मेरे खिलाफ अन्याय है कि सबके खिलाफ अन्याय है? ये देश हम सबका है, त्रिपुरा हम सबका है। पार्टी अलग हो सकता है, लेकिन राजनीति के नाम में गरीब लोगों को इतना तकलीफ देना, या village council election नहीं कराना, या अब सैलरी नहीं देना, आप कब तक ऐसा दबा के रखोगे? ये डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में ये एक्सेप्टेबल नहीं है। आज मैं पावर में हूं, कल कोई और हो सकता है, लेकिन आम जनता को सताना, इनको अपने बच्चे का फीस भरना है, त्योहार में कुछ खरीदना है, आप ऐसे क्यों सता रहे हो? क्या वजह है? आप एक्सप्लेन कर पाओगे? अगर आपका सैलरी एक दिन लेट हो जाता है ना, तो आप आग लगा देते हो। और जब गरीब को सैलरी टाइम में नहीं देते, त्योहार के टाइम से सैलरी नहीं देते हो, तब आपको उनके लिए दया नहीं आता, दुख नहीं लगता? तो मैं सवाल पूछना चाहता हूं, क्यों, क्यों ये हो रहा है? वीसी में अगर इलेक्शन होगा तो जिसको आप वोट करेंगे, हर वीसी में मिनिमम 50 लाख रुपया तो साल का आता है। ये 50 लाख रुपए आपके रास्ते के लिए है, आपके पानी के लिए है, आपका डेवलपमेंट के लिए है। लेकिन मैं ये भी आप नहीं दे रहे हो। आप चाहते हैं कि जो आप ही के लोग हैं, उन्हीं के हाथ में पैसा हो। वीसी इलेक्शन में गांव चूज करेगा किनको आना है, उसमें भी आप कंट्रोल करना चाहते हो। ये मॉरल करप्शन है और ये मैंने पहले नहीं देखा। मैं जानता हूं कि बीजेपी में बहुत अच्छे लोग हैं जो मुझे फोन करके बोलते हैं कि ये गलत हो रहा है, लेकिन मैं उनको भी एक बात बोलना चाहता हूं, ये बीजेपी, मोथा, सीपीएम, कांग्रेस का बात नहीं है। ये एक छोटा सा स्टेट त्रिपुरा, उसमें हम सब तो हिंदुस्तानी हैं, उसमें आप ऐसे सस्ता राजनीति करोगे, ये मुझे उम्मीद नहीं था। मैं फिर से अपील करता हूं विकास देबबर्मा को, जो tribal affairs minister है, जिसके ऑफिस में ये फाइल पड़ा हुआ है, ऐसा घिनौना काम मत कीजिए, वरना ऊपर में ईश्वर है। और मुझे नहीं लगता कि honourable chief minister Manik Saha को भी ये बात मालूम होगा, लेकिन ऊपर में ईश्वर है। और आप ये फाइल को रोककर गरीब लोगों को होली के पहले, आप खुद होली नहीं मनाते हो, वो ये आपका पर्सनल चॉइस है, लेकिन दूसरे लोग जो होली मनाते हैं, जिसका घर चलता है सैलरी से, उनके ऊपर ये अत्याचार मत कीजिए। Release the money or you will have to pay the price, not by Pradyot, but by the people themselves. I'm sorry, there are different ways of doing politics, but this is not the right approach, making the poor people suffer. Imagine if this happened to you. अगर मैंने कुछ ज्यादा बोला है तो मैं माफी मांगना चाहता हूं। पहले भी we have fought elections. Biplab Deb was the chief minister. He never did this. I'm sure even the Honorable Chief Minister of Tripura, Manik Saha ji, he does not know what you're doing. Don't play such sort of politics which damages people, societies, lives. बहुत लोगों के घर में लोग बीमार हैं, उनको दवाई के लिए रुपया चाहिए, बच्चे का ट्यूशन के लिए रुपया चाहिए, उनको आप डिनाई कर कर बहुत गलत चीज कर रहे हो। सजा देना है तो मुझे सजा दो, मैं तैयार हूं, लेकिन उनको सजा मत दो, क्योंकि उनके घर में उनका चूल्हा जल रहा है। Belaino hambai, thank you, Jai Hind, Tiprasa dopha ayuk lokthung, Tiprasa jati ayuk lokthung. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrakslok kaisa pandani bisingtwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni yakromwi Gumoti ni Raio amchai kwtal Sub ZEO office inauguration khlaijakha, manjakha TTAADC ni EM Mrinal Debbarma no khobwi kubun adongrok. Kami amchaini lukurokni kokno uansugwi Gumoti ni Raio kamio kwtal Sub ZEO office chengjakmani. Aswk puilano kwtal Sub ZEO office bwskango swnamjakmani bubagrani mangthongo khum bogwi borom yapharjakha. Aboni yagulo ribbon cut khlaiwi kwtal sub JDO office inauguration khlaijakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni yakromwi. Abai kheno inauguration khlaimani pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, ADC haphang 5 years o tamo khlaikha hinwi swngmung tisamani. A swngmungni answer no wngkha o samung humung hinwi. Jotono hambai, khulumbai kha. Tini chwng Killa sub-zonal ni building kwtal inauguration khailaikha. O inauguration khailaimani pandao chini borom gwnang EM PWD Runel Debbarma phai sok phaijak. Tei chini zonal chairman, joint chairman, chini panchai moyalni, tei bo chini social activist rok phai sok phaijak, executive engineer, JDO, jotono tini oro chwng program hohom dodon khe chwng oro program khailaikha. Oro chwng tini phita rawi stone open khaimani yagulo, nok guri naimani yagulo chwng tei kaisa jaga program thanglainai. Hani bagwi chini oro omo hai program kwrwi. Chwng sanani muchungo je hasteni joto lukurokno je ADC 5 bosoro Tipra Motha phaimani twma samung khaikha hinkha hinkhe chwng omo samung bai tini phunuk rwo. Tini oro chini building kwtal kahama tangjak, omono proman rwnai je chwng 5 bosoro twma khaikha. Age chini Killa amchaio ADC ni kuno institution establishment kwrwi. Phiyaba chwng Tipra Motha power phaimani yagulo Maharaj ni netritwe, Maharaj ni guidance bai, Maharaj ni lama phunukmani bai chwng kwbangma chini Killa amchaio infrastructure swnakha development ni. Omo tini kaisa sub zonal office sudu building wngwi bachai tongya. Oroni bising ADC ni joto activity tangjaknai, ADC ni joto rang phainai, ADC ni joto samung tangnai, o samung bai amchaini lukurok bobishoto thwidango onek benefit manai. Tini baksa hoito omo building khulokjak, building khulogwi twma khainai, oro ang twma manai hai rok hi oro tisai mano. Phiyaba ang sanani muchungo phainai salo chini ADC empowerment teibo wngkha hinkhe omoni bisingsi joto chini samung cholinai, joto funding, joto samung cholekha hinkhe elaka basirok upokar wngnai. Hinkhe ang aswk kok saya, tani khe chini tei kaisa tini inauguration program tongo community hall. Paithago omono sanani muchungo je jara ADC 5 bosoro Tipra Motha twma khaikha hi question khainai rokno ang tini o video ni bisingtwi jotono o building rok chini development ni samung rok phunuk rwbai jadi hinwi. Asalni pandao TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia no karwibo manjakha EM Runel Debbarma, sub zonal ni chairman no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges of और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. Shyam Sundar company jewellers, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন, এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrangsal horo nogo thangwi tongmani jorao kisisu themrangrok bai botok khlaijagwi sago dukhu mankha Kailashahar Press Club ni member Nilimesh Pal. Patimung District Information and Culture Department amchaio. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Unakoti Hangkhor sakham nogo. Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi Pitra kamio Nagendra Jamatia Memorial mungwi kwtal nok inauguration khlaijakha. Manjakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, EM Ronel Debbarma no koboi tei chubana adongrok. Chori lama malkhung swbai sukrub khlaijakmani tei phiyokmani manwi segwi twlangmani patimungo kwlwngjak khorok bwrwi samung sitra khlainairokno arrest khlaikha police. Kwraksal horo akung sakha Sepahijala District SP Vijay Debbarma. ADC chongbarino bwskango tonwi Bujong Nogor Wakinagar amchaio khlaijakha BJP ni kaisa kotor bike rally. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, ex MP Rebati Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Kwraksalo Facebook Live phaiwi Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma sakha Tribal Welfare ni Minister ni office o kwbangma file kwlaijak. A file rokno release khlaidi. TTAADC ni kwbangma staff no jwngjalo kwlaijak tabuk. Kwraksalo kaisa pandani bisingtwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni yakromwi Gumotini Raio amchai kwtal sub JDO office inauguration khlaijakha. Manjakha TTAADC ni EM Ronel Debbarma no khobwi kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. TTAADC ni staff rok belai kheno jwngjalo khlaijak. Holi ni jorao phano TTAADC ni staff rok ni salary release khlaijakya kho haste habang ni bwkhaktwi. Kwraksalo kaisa koktwma panda khlai o kokno sakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Aswk kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia sakha, Holi ni jorao ADC ni staff rok ni kwpal belai kheno hamya hinwi. Tabuk phano borok ni salary release khlaijakya kho. Haste haphang jesa phano sadi. TTAADC no 6600 crore rang rohormani yagulo phano samung humung khlaijakya hinwi. Phiyaba kubui kok hinkhe abo hai March haphaimani saltham kawi thangkha, tabuk phano kwrwi kho ADC ni staff rokni bagwi salary. 2nd March ni bisingo no staff rokni salary hamnani nangmani. Abai kheno hasteni lukurokno tatal kok sawi uri puri khlai tongkha hwnwi sakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia. Jotono khulumkha, advance happy Holi. Happy Holi ni jorao jotono nokhung bai, nokhungni lukurok bai tongthok chathok khe jotono tonglaimani bagwi uansuk laijak. Phiyaba chini TTAADC ni staff, chini TTAADC ni employees rokni bagwi belai khe khobor hamya. Rajya sorkar jeswk sai tongdi je ADC no 6600 koti taka rang rohogo, ADC no rang kwbangma rohormani borok sothik jaga bebohar khaiya hwnwi rajya sorkar jeswk phano sadi. Phiyaba fact hinkhe omo hai, tini 3 tarik kai tongha, miya o no borokni salary hawani nangmani chini ADC ni own staff, deputy staff joto tongnai rokni belai khe kwpal hamya. O Holi jorao borokni salary haya ni bagwi. Tini swk jora contact khaikha, phiyaba borok tabuk swk jora, tabuk prai 12ta tamwi tongo, 12ta jorao chini TTAADC ni staff rokni, employees rokni bagwi salary tabuk jora release khaijakya, kwcharwi tongjago. Omo wngkha fact. Hinkhe ang hasteni lukurokno sanani muchungo salary porjonto thik mote rohoya hinkhe ADC ni employments ni rights no porjonto borok rohoya hinkhe chini bad baki development bor jaga borok rokha ba. Othocho rajyobasi no gumra khai tongo, bebak kuk banok tongo je ADC o onek kichu rang rohorkha hwnwi. Ang sanani muchungo tini 12ta tamani jorao porjonto chini employees rokni salary kwrwi, kwbangma salary ano phone khai, employees rok, kwbangma employees rok ano phone khai sao, "Sir, chini salary boro manai, chwng samung khaimaya hai hinkhe, chwng omo hai khe bahai khe tongnai, Holi jorao bahai khe chini nukhung rok bai chwng tongthoklai tongnai," rok kwbangma employees rok phone khai sao. Borok tabuk badhyo hai se je omo hai jorao kok tisawani bagwi. Employees rok proti mase borokni 1 tarik, 2 tarik hinkhe salary wngwi thango. Phiyaba chini ADC ni staff hinkhe tak porjonto salary onischito kho, surety kwrwi kho je tini rang phainai phaiya. Bophro phainai saimaya, rajyobasi rok jotono khobor nawi nainai bedi je omo practical de na ang dala desa. Chini TTAADC ni staff rokni obostha belai khe tabukni jorao durbhagyo. Abai kheno aswk TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia teibo sakha ADC amchaino development ni bagwi haste haphang rang rwkha hwnmani abo joto tatal. Tei belai kheno chwngjalo khlaijak TTAADC ni staff rokni. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo Santirbazar Kanchan Nagar thungnokhlao Laogang Friends tei Julaibari Youth Brigade ni bisingo cricket match tournament chengjakha. Absalni pandao narai okra wngwi manjakha hasteni montri Shukla Charan Noatia no khobwi kubun adokrok. Aswk Santirbazar Kanchan Nagar thungnokhlani cricket match tournament o montri Shukla Charan Noatia no karwibo manjakha MLA Pramod Reang, Yuba Morcha achukphang Ram Prasad Sil, kwcham mondol achukphang Ashok Sen, BJP kwcham Yuba Morcha mondol achukphang Anil Reang, BJP South District GS Bikash Boido no khobwi kubun adokrok. Asalni cricket match tournament o Laogang Friends no mechen rwui kwplai wngkha Youth Brigade. Aswk kok sanani thangwi montri Shukla Charan Noatia sakha, amchaini siklarokno phemung manani hakchal tonani bagwi abo hai tournament khlai rwjakha hwnwi. খেলাধুলার সঙ্গে যুক্ত হয়ে একটা মন মানসিকতা, ফিজিক্যালি হোক, মেন্টালি হোক, সেটা যাতে ফ্রেশ থাকে এবং নেশার হাত থেকে যাতে দূরে রাখা যায়। এবং আজকে সত্যি আমি ব্যক্তিগতভাবে এই শান্তিবাজার মণ্ডল কমিটি যারা আছেন তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। গত এক মাস ধরে তারা এই শান্তিবাজার বিধানসভা কেন্দ্রে একটা ক্রিকেট টুর্নামেন্ট সেটা আয়োজন করা হয়েছে। সেখানে প্রায় আমরা শুনেছি প্রায় 62 টিম রয়েছে বিভিন্ন রাজ্যে, বিভিন্ন প্রান্ত থেকে। আজকে এই টুর্নামেন্টকে কেন্দ্র করে যারা ভালো প্লেয়ার, ব্যাটসম্যান, যারা বেস্ট প্লেয়াররা যারা আছেন, তাদেরকে কালেকশন করে করে বিভিন্ন টিম তারা তাদের টিমের মাধ্যমে সেটা খেলার জন্য সুযোগ করছে। তো এই খেলার মাধ্যমে আজকে যারা দর্শকরা যারা আছেন তারাও উৎসাহিত হচ্ছে এবং যারা প্লেয়াররা তারাও এনকারেজ হচ্ছে এবং সেইভাবে আমাদের সমাজে এই যুবক যুবতী বা ছেলে মেয়েরা আগামী দিনে যে আমাদের নতুন প্রজন্ম তাদেরকে এনকারেজ করার ক্ষেত্রে রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে, সামাজিক সংস্থার পক্ষ থেকে বিভিন্ন ধরনের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সেটাই বলার চেষ্টা করে যে আমাদের রাজ্যে নেশামুক্ত রাজ্য গঠন করা। তো সেটা নেশামুক্ত রাজ্য গঠন করার সেটাও একটা ভূমিকা রয়েছে খেলাধুলার মাধ্যমে। আমাদের ছেলে মেয়েদের খেলাধুলার সঙ্গে যুক্ত রেখে তাদের মন মানসিকতাকে সঠিক দিশাতে পরিণত করা, সেটাও একটা উদ্যোগ। তাই আমি ব্যক্তিগতভাবে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আজকে আমাদের জুলাইবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্রের যুবকরা তারা পার্টিসিপেট করেছে এবং আর একটা হচ্ছে লাউগাং এবং দুই দলের মধ্যে ভালো খেলা খেলছে এবং দুই দলের মধ্যে ভালো প্লেয়ার রয়েছে। তাই আগামী দিনেও সেটা আরও উৎসাহিত করার জন্য আমি নিজেই আজকে জুলাইবাড়ির যুবক যারা আছেন তাদেরকে উৎসাহিত করার জন্য আমি শুরুতেই গত দুটি ম্যাচ হয়েছে, গতবারের ম্যাচতেও আমি ছিলাম, আজকেও আমি উপস্থিত হয়েছি, আগামী দিনেও আমরা উপস্থিত থাকবো, যাতে আমাদের যুবক যারা আছে বিভিন্ন ধরনের খেলাধুলার মাধ্যমে তাদেরকে উৎসাহিত করার জন্য, সেটাই আমার পরিকল্পনা। Aswk match paimani yagulo Montri Sukla Charan Noatia tournament o kaham thungnai tei kwplai wngnai rokno yapharjakha sokat. Santir Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotor ni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম ট্রেড এক্সপো। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering. and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো।